diniy bayram vesile ile, vasıta ile biz öz urf-adetlerimizni saqlaymız. Bugün büyük bir bayram künü. Oraza bayramımız epimizge hayırlı olsun. Cenkke rağmen, savaşa rağmen, işğalge rağmen, bugün quvanç künü. Epimizge quvanç bağışlayıq, urf-adetlerimizni qoruyıq. Allahu Sübhanehu ve Teala tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni qabul-maqbul eylesin. Çoq uzatmağa istemem. Birinciden, Allah siziñ tutqan orazalarıñızı, ibadetleriñizi qabul etsin. Bütün niyetlerimiz yerine kelsin. İşte, insanlarımız ibadetlerini alıp barıp, bu hayatnı İslam şartlarına köre keçirmege tırışalar. Sağ olsunlar, bu bir imtiandır. Hepimiz şimdi davrandığımız, çalıştıqlarımıznıñ sebebi ne qadar tezce Qırımnı Rusiyeden azat etilmesi ve bütün milletimizi kene de ana toprağımızda toplaması, bütün insanlarımız qavuştıqlarını isteyik.